habitung namhan ni minga klong pen nalitum ke bang pon na kardong pilo kardong pini militum Dehori number 1 Baptist Mondoli pen labang so hem kong long la pen ke dangnya kong ke long he anang kardong masai ke deng pon la ke piningan ke ni tum ningkan ni thong ki chok lo atike gari mot punon ba achat ason punon setameli tungke arnam ben si kelong akhi aposi kelong anuson ben dame arnam aphan anong pithe nangi athe hasro long pulo salam the along pulo nangki ben le jiwa long pithe not ba so teng ben si ni tum pini kelong anuson ben same arnam aphan ke roji la ben arnam anong pithe je ba si ni ba so sai dame deng pollo apart ameni tum Parokrisel camera ingora truck anu kan sini tum de hari number 1 Mondoli A lo la penon la February tarik truck si lo tangte nili tum ningkan pharo ke chok la si bangala ningkan pharo ke chok nili tum arna manong pe theji aphan sini tum la bang so saya bang tame ni tum ke deng pot la si fini ni tum ke pha pona bang ke Romong Khat Baptist Mondoli pen pangcheng si la dang ni tum Dehori number 1 an la langroi langjeng isi mane arlok isi Mondoli Troxiner ke ba khan sini tum hang lo si thi he ta me pi lo pen ongdung atom ni tum long nang chitong no pen nang chitong dun de tum tame do ulan si tame nang chitong dun tum an phan tame ni tum Dehori number 1 Baptist Mondoli centenary jubilee celebration committee hoi pen alang nitum nang chitong non pasta minili akiro pilo ena kapre tum tame kan inji do lang posini li hir pe na ke lang sini ni chok lo